FUNTA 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 Vabbè, chiù, che cazzo c'è tu io qua con tutti questi soldi? Eh? Meglio che le nemmo no! Bravo! Ma hai preso mai! E allora mo pulisci! C***o! Che vuoi? Dì che invece pulisca il c***o caro! Ah, fino a mo vengo io! Ma io lo faccio vedere! C***o! Che vuoi? Sì, non è nulla No, non è nulla Quattro minuti C'è un'iniziativa Poi c'è un'iniziativa Ma questo che cazzo Mi manca qualcosa? Ma che cazzo vuoi? Mi rispetto mi manca Aiuto! Sai chi so io, eh? Aiuto! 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 Non faccio! Io stavo con le palazzo! Stavo con le palazzo! Stavo con le palazzo!